Helo blantos, hyfryd blwyddyn 3 Ysgol Gymraeg Casnewydd. Mrs Drake yma, a dwi yma i roed help llaw i chi gyda tasg iaith, tasg Cymraeg 1 yr wythnos hon. Felly, eich tasg ydy meddwl am ac esbonio eich gobeithion chi ar gyfer y dyfodol. Nawr te, maen nhw'n gallu bod yn obeithion personol, pethau rydych chi wedi gweld eisiau yn ystod y clo mawr yma. Falle bod chi wedi colli mas ar wyliau ac yn edrych ymlaen i fynd ar wyliau dramor eto. Falle bod chi wir jyst eisiau rhoi cwtch mawr i'ch ffrindiau unwaith eto cyn gynted ac sy'n ddiogel i ni wneud. Neu maen nhw'n gallu bod yn obeithion ar gyfer y byd. Yn ystod yn thema ni dau rhyw popeth melyn, fe wnaethon ni edrych llawer ar yr amgylchedd, y byd, sut mae edrych ar ôl y ddeiar. Felly efallai bod gyda chi obeithion sydd yn fwy ar gyfer y ddeiar i gyd. Felly, gadewch i ni weld. Dyma enghraifft o un Mrs Drake. Dyma esiampl i chi. Felly, peth cyntaf sydd angen i chi wneud ydy mynd o gwmpas siap eich llaw, ac yna yn y canol ysgrifennu fy ngobeithion. Beth ydych chi wir yn gobeithio amdano fe. Felly, dyma beth mae Mrs Drake wedi ysgrifennu. Un gobaith bersonol ydy cael mynd nôl i Ogledd Cymru i weld fy nheulu unwaith eto. Felly yn amlwg dydy Mrs Drake ddim wedi gallu gyrru'r holl ffordd i Ogledd Cymru i ardal y Bala ers wythnosau hir. Felly rydw i wir yn edrych ymlaen i gael gwneud hynny pan fydd hi'n ddiogel. Gobaith arall sydd gennyf yw cael gweld fy ffrindiau eto a chael parti mawr. Fy ngobaith ar gyfer y byd ydy y bydd pawb yn iach ac yn hapus unwaith eto cyn gynted a phosib. Gobaith arall sydd gennyf ar gyfer y byd ydy i bobl barchu y ddeiar a'r amgylchfyd. Ac yn olaf, fy ngobaith ydy y bydd teulu Ysgol Gymraeg Casnewydd nôl gyda'i gilydd yn fuan iawn. A phan i chi wedi ysgrifennu eich 5 gobaith, un i bob is, gallwch chi wedyn addurno eich llaw mwyn gorffen y dasg. Felly, dyna beth ydy tasg Cymraeg iaith 1 yr wythnos hon. Ysgrifennu eich gobeithion ar gyfer chi yn bersonol neu ar gyfer y byd i gyd yn gyrwn. Pob lwc a mwynhau.